Udah belum? Assalamualaikum teman-teman. Jadi kali ini mau cerita-cerita pengalaman hantu. Jadi aku deket gudang tuh, karena kamu nggak pernah syuting di sini ya. Jadi ayo mulai aja kita cerita. Udah lah. Suaranya gede. Jadi tuh cerita aku tuh pas itu aku tuh di rumah nenek aku sama teman aku lagi main. Kan di gudang kan gak ada siapa-siapa ya, tapi gudang-gudang nggak kayak gini lagi gede. Terus malam-malam tuh lagi pada main sama main petasan, bukan deket gang lagi dulu. Ada suara kayak gitu. Terus ya jadi nggak duduk di situ lagi, kayak pindah deket kebun. Terus ya besoknya nggak ada suaranya. Malam-malam? Iya, malam doang guys adanya. Kalau siang nggak ada suara itu. Siang sih udah dibuka tuh gudangnya, lagi benerin jam gitu. Nah pas malamnya lagi kan rame lagi. Nah aku kan lagi beli petasan juga tuh, hutan tuh di belakang main petasan, banting-banting. Terus suaranya kenceng banget gitu, bukan suara kayak cik lagi, tapi suaranya kayak gitu. Jadi kayak aku cuman semua pada tutup kuping. Terus tiba-tiba berhenti, gak ada lagi. Guys, pintu gudangnya bersuara terus. Serem guys, serem. Takut. Yang indigo, yang indihome, yang indigo. Jangan lihat ke gudang ya. Komen kalau ada apa-apa di gudang. Ya aku sebenarnya juga indigo sih. Tapi aku juga pernah tuh lihat di rumah sawah. Aku kan pas mau ke rumah gua, terus ada yang nengok gitu, hitam-hitam, kepala hitam, bayangan. Sama-sama aku juga pernah. Itu kan aku lagi naik bis, lagi mau wisata sama nenek aku, mama aku sama aku doang. Subuh-subuhnya kan lagi pada sholat. Kan nenek aku sholat, mama aku kan masih bobo. Kan aku bangun tuh, ini mau subuh. Terus kan udahlah, sisanya tuh ada yang lagi nonton YouTube kayak gini lah ya, ada yang main game, kalau makan, aku tidur. Nah terus tiba-tiba tuh di jendela tuh kayak ada mata melotot gitu, warna hijau. Terus aku langsung serem, terus aku udah pecek-pecek mata nggak ada. Terus aku lihat tuh kayak pohon pendek, ada orang begini tapi nggak ada kepalanya, kepalanya busuk gitu. Terus aku ya kata teman aku. Oh, yang kata nenek-nenek itu apa? Terus kata teman aku juga pernah lihat kayak gitu. Katanya itu pohon hantu. Di mana itu? Pohon apa namanya? Pohonnya nggak tahu. Gede? Sejenisnya gede tapi pendek dia. Pendek, pendek. Mungkin merek pendeknya. Baru di situ. Pintunya bergerak. Tadi bunyi. Nok, jangan takut-takutin lah. Kameramennya nih takut-takutin nih guys. Please aku megang HP. Stop. Pernah ini pintunya apa namanya bergerak sendiri, tutup apa namanya? Apa sih namanya? Tutup buka. Iya, tutup buka tutup. Bayangan aku sendiri itu. Pas kamu nengok ke situ pintunya kebuka begini, dia kayak gini. Kayaknya ada apa-apa guys. Kayaknya gak ada apa-apa tuh guys. Kecuali kalau kita
masuk ke situ. Iya. Hai guys, sini kakaknya. Mana tadi? Kok kayak gini sih dia? Kok kayak gini? Kayak gini. Dimutar. Oh ini. Aduh. Kaget tahu aku. Deg-degan guys. Iya, nanti kita lanjutkan sebelum itu lagi ya. Di skip. Nih. Oke guys, tadi pintu gudangnya itu Kayak ada suara yang jatuh gitu. gitu. Jadi kita semua lari. Maaf ya guys tadi. Ayo yuk. Tadi agak sedikit. Di skip. Tadi udah di skip belum? Tadi itu pas tadi kan lari-lari tuh. Itu karena ada suara barang yang jatuh kayak besi gitu. Gimana suaranya gini? Terus pas kita di situ di meja makan itu apa namanya ada suara gitu 2 kali sama suara apa gimana Ini suara gitu. Ih, kok tadi suara tuh? Skip. Oke guys, kita lanjutin ceritanya. Aku bukan takut tapi kaget doang. ya, apalagi aku. Kok miring? Kameranya jangan miring. Takut banget aku keluar dari sini. Tapi kita harus tahan nih, kita lagi syuting katanya mau cerita-cerita. Ih, tapi serem banget. Dekan. Jangan suara kayak gitu. Kameramennya nih nakal. Udah aku nonton. Atau tidak kita nih. Kok tadi ada suara tangan? Ih, Kok tadi bu? Tolong guys. Aku tadi ada suara tangan. Guys, kalau ada kucing kayak gini tuh gimana sih guys? Iya deh. Dia ngeliat ke kolong meja sini, terus dia duduk di situ, terus dia mau ke gudang. Tadi dia lari cepet banget, tuh dia ngeliat ke arah gudang, terus dia melotot. Nih kucingnya, itu ada pertanda apa sih guys itu? Iya. Pertanda yang serem gitu. Kamu punya boneka nggak? Kucingnya udah menghilang guys, udah deh.